Di nong juba hauda haure nusi jukan kan sit di serba. Bisa saram benda hujik sina nusi siba sina. Jami hey sidi semang. Pracara amore ko. Ina thari mi ko mani mam nam ku tu me cha ba tu ai de thari mi Nang thara I jaba to hoi dai le bro. cha Hi ma'am senga sidi lang trik lang e kon nusana. Aduga nusa saramina pijukra sure hai tare adu ngasidi janbagi phise mayam sudok pire rang loba chalure aduga sini smai taw nang ase ayuki thabak se ayuk su khara theng re hai tare ko atoba thabak loisalaga ayuki aduga magi pi su nganna su horodi nganna kangidana ko ma'am handaki nusa di tambanam de aji nusa kanna saramaga am haliraga mun chu toira kai to to beju khangde bako aduna nganna sure hai tare ko adani ma'am dum ngasigi dum vlog se dum swai se dum haujarage matang dum makha taba dum mina sike ke to bai se ma'am aji akhogi last thaibong sigi last thaibong aji hekja bani se ma'am se aji khaira sani maja pitru se mulle ado ama se katang kalle duni ma'am ngate chelo kan de ba Hello oni coba jare mana kala ni kala kala ni ona yo jere kinu haine kai sun da gudun gojala ga gudun ga kai ina kai gudun da kai kai boy mai man ona ga cikin mun ko da yawo je ne wore last ki aha me jina kra bu ja maru je ur baja sa ja ro ni maru jaw de ba ni ni gudun ni maru ko lan ko khrai ga sa ta ko sidi ja ja ba ma si ja ro mai di maru ka ja ro ngai ma ko kan de lo to ko da bakra chule ren da ma'am ine bijia chu koira me ado koina thaibong se last pan mane ba ado ngasi he ba loisu loire kumsi gi thaibong amun ba ado malak tingi de so ina pi je kra tu ba hawa la me ado sida leire sida ma leire aduga sida na kudang yauda bi ma tu haure aduga kakna thambai na tu bada chu yang ya ba do hai dar smaina se mana kadano mana sida ma leire sini ma'am pai chia ka hen na thebong asaluna olang muna sulore ma'am sunari che ma'am oi ma nang sa na sari ba ko daga ikai thabi ko ikai thabi jam sang thu daga no li roi dro opare na ori dro da ma'am ikai thabi khara ke ka na ko la I ko ko da bi sang pisi di nga sina nga na hani di thada ba do nga na cha thoi ba dak di nga lai tra ma o ba ta da kang macha su big than gire puki di kumna da bani na lo he mayam si sanduri ur ba ta tani si masam yam ano bu do pro na di sonda so male tu sonda tu maton da ano mo to ni masam oi ma na da do le mayam sanduri ni am ke ki sanduri ya to na sanduri me ja ya do heklo to ni oi wow jami he ikai thabi masak si dai ikai thabi jaram pha do jaram he to ra da ha kha tien ma le ja sun ma thang na tawri na sonde asang mu dum helo dum ya ni san ju changa ma le sonda da me ma ko ikai thabi he I asigi nusa ji pajana sare daga sine akhoi pungdon ma mi jawra ba pungdon se mayam pale aduga mi gi di munna chana hare akhoi di atheng ba ore seura ba mayam pungdon pale
थोलदी दुम तरोना तेन हाइदि अलिबा जाम सांगना लौसलदि लिबदु नुवाइतेदना अदुगितने ꯇꯥꯒꯜꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯇꯥꯗꯣ ꯁꯣꯟꯁꯨ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯇꯧꯔ ꯎꯕ ꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯑꯁꯣꯟꯗ ꯏꯟꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯀꯪꯗ ꯁꯤꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯒꯅꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯑꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕ ꯏꯉꯣꯟꯗꯒ ꯆꯣꯡꯉꯛꯇꯣꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯔꯤꯃꯤꯀꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯅꯥꯝ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯃꯦꯠ ꯆꯥꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯗꯗꯤ ꯊꯥꯔꯤꯃꯤ ꯅꯪ ꯊꯥꯔꯛꯏ ꯆꯥꯕ ꯇꯧꯍꯣꯏꯗꯥꯏ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪ ꯊꯥꯔꯛꯏ ꯆꯥꯗꯣꯔꯤꯃꯤꯅ ꯀꯥꯏꯊꯕꯤ ꯆꯔꯥꯝ ꯍꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯃꯤꯍꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯔꯥ ꯆꯔꯥꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅꯀꯣ ꯑꯀꯨꯞꯄꯤꯗ ꯄꯥꯜꯂꯝꯕ ꯏꯀꯥꯏꯊꯕꯤꯅꯤ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤ ꯅꯧꯅ ꯄꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯅꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯣꯠꯂꯤ ꯁꯤꯁꯤꯒꯩ ꯍꯧꯕ ꯁꯤꯕꯨ ꯂꯣꯏ ꯊꯣꯠꯂꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯒꯣꯜꯍꯋꯥꯏ ꯑꯃ ꯊꯣꯡꯉꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯤ ꯑꯃ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯅꯤ ꯀꯣꯠꯅꯝ ꯆꯥꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯅꯤꯡꯉꯨꯔꯒꯕ ꯏꯀꯥꯏꯊꯕꯤꯒ ꯀꯟꯅ ꯐꯨꯠꯄꯤꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯩ ꯆꯥꯒꯦꯗꯧꯕ ꯅꯪ ꯐꯣꯟ ꯇꯥꯔꯤꯅ ꯁꯟꯗ ꯐꯣꯟ ꯂꯥꯎꯕ ꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯏꯀꯥꯏꯊꯕꯤꯒ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯏꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯥꯔꯣꯗ ꯁꯤꯃꯥꯏ ꯆꯥꯔꯅꯤ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯅ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯏꯀꯥꯏꯊꯕꯤ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯦꯠꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯑꯄꯣꯔ ꯑꯃꯒ ꯍꯋꯥꯏ ꯊꯣꯡꯕ ꯑꯃꯒ ꯉꯥꯔꯤꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏ ꯍꯩꯒꯀꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏ ꯆꯥꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯩꯁꯨ ꯊꯤꯒꯠꯄ ꯍꯧꯒꯠꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦꯀꯣ ꯏꯀꯥꯏꯊꯕꯤꯒꯁꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯥꯕ ꯑꯊꯥꯕꯅꯦꯕꯀꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯥꯔꯃꯤꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯩ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯉꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯥꯕꯅ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯟꯂꯥꯏꯟꯗ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯑꯃ ꯇꯧꯈꯤꯕꯀꯣ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯛꯑꯦꯅ ꯀꯟꯅ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯤꯒ ꯎ ꯑꯃ ꯍꯧꯔꯤꯁꯦ ꯁꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯗ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯅ ꯂꯧꯅꯗꯅꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯁꯤꯒꯗ ꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯥꯕꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯒ ꯎꯔꯨꯝ ꯈꯔ ꯇꯥꯏꯌꯦꯅ ꯄꯦꯝ ꯇꯨꯞꯆꯜꯂꯒ ꯂꯦꯞꯅ ꯂꯩꯔꯦꯕꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯈꯨꯁꯥꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯔꯗꯤ ꯆꯨꯔꯦ ꯐꯖꯅ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯁꯥꯔꯗꯤ ꯁꯥꯔꯦ ꯆꯥꯛꯄꯧ ꯁꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯅꯪ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦꯔ ꯕꯨꯇꯅꯨ ꯈꯔ ꯆꯠꯄꯤꯔꯣ ꯈꯟꯕ ꯁꯥꯕꯅꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯊꯥꯔꯨꯒꯦ ꯇꯣ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯊꯥꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯔꯛꯆꯔꯅꯤꯀꯣ ꯌꯥꯝ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀꯣ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯈꯤꯔ ꯈꯔ ꯍꯧꯔꯒ ꯆꯥꯒꯦ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯐꯤ ꯄꯣꯠꯂꯤꯕꯀꯣ ꯐꯤ ꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯁꯪꯒꯣꯝꯒꯤ ꯆꯥꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯗꯣꯔꯦ ꯅꯣꯡ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯉꯁꯥꯏꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯏ ꯐꯖꯅ ꯃꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯁꯤ ꯍꯩꯊꯗꯣꯔꯦ ꯈꯨꯃꯝ ꯂꯥꯛꯏ ꯈꯨꯂꯥꯛꯁꯦ ꯅꯣꯡ ꯈꯨꯂꯥꯛꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯆꯨꯊꯗꯣꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯨ ꯇꯞ ꯇꯞ ꯁꯤꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗ ꯐꯤ ꯂꯧꯁꯜꯂꯒꯦ ꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯕ ꯍꯧꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯨ ꯀꯟ ꯁꯤꯠꯂꯤ ꯆꯦꯔꯕ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯥꯔꯝꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯁꯤꯠꯄꯁꯤꯅ ꯈꯔꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯣꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯦ ꯁꯣꯟꯗꯩ ꯁꯤꯠꯂꯛꯄꯅꯦꯕ ꯈꯥꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯀꯟ ꯁꯤꯠꯂꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯡꯗꯣꯟ ꯆꯥꯒꯦ ꯇꯧꯔꯦ ꯃꯄꯥꯟꯗꯗꯤ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯄꯨꯡꯗꯣꯟ ꯆꯥꯗꯣꯏꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯆꯧꯔꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯗ ꯇꯟꯒ ꯄꯅꯤꯔ ꯊꯣꯡꯕꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯒꯦ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯇꯟ